Izibongo zikaFodo kaNombewu kaGasa wakwaDlamini. Usifudumezi samanzi ashisayo, unongalo osiphoshongwane, inkona evele ngobuso kwamangungwini, impongwane encane efunda ukubeba, oze nomkhokho kwabhaca, amakhubela adliwa ngothiba, kwasonyangwe, kweza ney'nkomo zikaThiba, kweza eziqhuba, uwubhaca, wawuhlaba wawulawula, kube yinkosi yakithi, enamanxeba emkhonto, ebonwe ngamampondo akafaku, weza nezinxotho zizimbili zikafaku, weza namanyangaza khona ngasemampondweni, kwayebabaza ufaku ezalwa ngasemampondweni, wathi hawu, yintoni lena eyenza nje emhlabeni apha na, igqwekhe lenza njena, ngelaphi na, athi amampondo lela kwaDlamini, abe ngumbono amabhunu amfaka ithusi engalweni, abe ngumphunyuka emabhununi, amabhunu amfaka ithusi, umphunyuka bemphethe ezandleni, nabaseyitheni nabasekhaya, indonse ebona ngabavuki bokusa, inkosi yakithi namanxeba emkhonto, singabonanga siyibona iy'nkosi Zenkosi